Andasehlanu phansi ke sanhlanu phansi. Niyayazi mos from ngolesihlanu oko sisiva i-evidence leaders zilithi evidence kwi-absence kaGeneral Khan. Niyayazi mos loo nto. Kuthiwa ukubana the richest general in the country is in hospital but evidence is being led. Oh, but bandase ndiyam-understanda mna uKhan. Yabona uKhan ngela xesha athi into lokubana ufuna ii-gadgets zakhe kwathini ufuna ii-devices zakhe inintsi into kuzawufa abantu. Wayenyanisile, wayengaqwebisi bandase, wayenyanisile. And ke ngoku bandase isenintsi into because kuthiwa 37,000 pages. Xelele mna kuthiwa 11,000 pages of bank statements, 37,000 pages of WhatsApp messages, and not that ibizizo qha ezibalulekileyo ezingafakwa kuMadlanga Commission. 37,000. Sisaqala ngoku, sisaqala already sefuna imali, sefuna izindlu, sefuna imoto, and akafuni imali nje ke. Taste yakhe expensive mos. He's the richest general in the country. Niyibonile laa ndlu bandase? Yes. Yes. uKhan bandase ebelipolisa nje ngegama. But laa mntu businessman, wenza i-deal ngapha yendlu, ngapha uhlanganise yemoto, ngapha uyawuhlanganise yecash. Like ungumntu odila nee-deals and massive deals, not just. Bandase, yabona uKhan une-options zimbini bandase. Une-options zimbini into nokubana enze usection 22nd floor. Yaqonda? Okanye ayazi into nokubana uJ50 wakhe xa evuka esibhedlele uzabulapha. Uzathi xa evuka esibhedlele afakwe ezi boys ayeRhosi Mampuru. In fact asimfune eRhosi Mampuru, simfune eBhongweni because I don't think he's the richest general in the country. I just think he's the most dangerous general in the country. Dangerous laa mntu bandazi. It's just that kule nto yakhe wenza happy wonke umntu. Yambona laa mntu unomlomo omnandi. Wenza happy wonke umntu. Cenga ngapha, cengi ngapha, fumana imali ngapha, fumana imali ngapha. Yaqonda? Udlala laa game. Udlala laa game. Mhlawumbi ziseza ke bandase into nokubana kwabakho abantu abafayo or kwenzeka loo nto yenzekayo. But okwangoku siva into nokubana umhlekazi ilihlo lemali nomlomo wemali unawo. Richest general in the country. Ngixelele mna ke. Do you understand? And ke ngoku mhlawumbi nyhani xa ujonga le evidence mhlawumbi nyhani udutyulwe. Mhlawumbi nyhani ukhona umuntu ozaziyo into nokubana Thixo bakhe igama lam lamentionwa ayizuxoxe yam ndiya straight eRhosi Mampuru. Mhlawumbi ukhona kaloku kukhona aba babebhizi kwi-ad hoc committee bathi there's no use for us to have General Khan here. What is he gonna do here? Kanti ulifihla into engaka. But we are here. We are here for it. Silapha and ke ngoku sizayilinda i-unfold. And ke ngoku sine-questions for richest generals. Just that ke ungulo uphuma upipe ngomlomo sizayithini ke loo nto. Bangayomgqibezela esibhedlele bantase because inintsi into ezawuphuma phaa. Yabo ku-richest general inintsi into ezawuphuma phaa. And ngoba bantase niyayazi into nokubana mos into asi-unpacki kakuhle step by step ingekagqitywa. So kuzawuthi ke ngoku xa kugqityiwe yonke laa nto ke ngoku sizapha eklasini si-unpack topic by topic by topic. Yaqonda? But into endifuna unixelela yona nje uba